Fundasaun Mahein husu entidades Estadu hotu atu labele intervein servisu judisiál. Diretór Ezekutivu Fundasaun Mahein, Abel Amaral, hateten ida-ne'e hafoin audiénsia ho Komisaun B iha Parlamentu Nasionál, kinta-feira semana ne'e. Husu ba entidade Estadu, polítiku na'in sira, atu hatene ninia kompeténsia ida-idak. Ita labele halo intervensia ba iha servisu polísia, servisu investigasaun kriminál. Tanba lei iha, bainhira ita bele tama, bainhira ita bele halo intervensaun. Maibé, dentro de investigasaun kriminál ne'e, ami hanoin husu ba governu, membru governu hotu-hotu, atu respeitu servisu investigasaun kriminál, tantu CPNC, PCIC, no mós servisu investigasaun sira. Nia akresenta, bainhira polítiku sira halo intervensaun ba judisiál, signifika impede servisu no prosesu investigasaun. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.